100% bond. We already talked for the central committee and central committee Thompson Rongpi and we already talked for district committee Santos Rongpi and on the branch president my name is Millerson Topi. So we already decide about all this that tomorrow will be bond. If somebody money jong si lason ang king je pati ani je pati bang si gari bang det motor bang det kulote lak ini tumpen reaction kali video action. Aka meteng bang po. Aja baik ke bang po gari pen bang po la la bang ke kaci song nungi bang lo putih itum ke khang nulu mati. Kaci song memang. To isi lam bang ke malam lah di mute non bang ke jitu itum bang ke isi bang ke ningduk pik alam lo mati di lasi people si duar bogri bondo nangkok lo pinap ang bong pinap ke Saturday lo people si bondo nangkok alam bang lehen lo je haladak PGR along le lapen VGR along le la so puthak bang KSE penang lok KNC penang lok ASCC penang lok katu ke be chisong lo di chisong pen arenga husolo lapen ke methang akar bitung si iduk dolo lapen ke methalong rilong si methalong rilong do veksi bihari tumangi tumpan ke nang theng nang chok lo kali puthai di benglong bon nang kok bo lapen ke isialam je aprang non het pen alam kalilo non het pen alam ke kalipin lo la so aputhak bang ke athe maybe light 2024 lo non ke 2022 alam lo laki muthe non la tum bang ke election nang li pensi la so ghotona nang dolo athe methang amuni ta phansi methang long rilong do vek amuni ta tumsi itumakar bi aphansi nang ke theng nang ke chok lang bolete kupisia son dola ni media ake hai tum katuk ka be rat phandar jing tum duk mane chitherak mi milu chichin su mi milu penap apor kebond juga pinap ke ini alam ke pinap ke 7 o'clock ke bon bek ko ako jongsi ni tum jongsi angton lake parties alam nam de BJP alam nam de lake APHLC alam nam de da congress alam nam de lake kadong be khelam bulutang te ili tum arlok sitami isi bulutang te itum party chipupe dhorom chipupe pen itum jongsi laso puthak jongsi chesong nam lo bulutang te isi messenger ma pusini mathapon athi no nason soluk sodak athi itum arlok sing sambicho non dipu pendang lok surijan pendang lok heroni pendang lok dergaung pendang lok katu kavita khurtak lo athi bihari ani tum mani chingrom po Long live! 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 Long live!